Сарсыарда утуйан туран, суунан-тараанан Чэй иһэ-иһэ үлэбитин былааннанабыт уолаттарбытынаан ким эрэ отправкаҕа барар, ким эрэ закупка оҥоро барар. Бары тус-туспа задача бөҕөлөнөбүт уонна бары тус-туспа задачаларбытынан айанныыбыт. Биһи бу дойдуга бастатан туран кэлэрбитигэр, февраль ыйга кэлэрбитигэр, 2022 сыллаахха производство арыныахпыт диэммит былааммыт суоҕа. Биһи манна кэлэммит атын производстволары кытта үлэлиэхпит дии санаабыппыт сөп. Ол кэлэн бараммыт манна хайаан даҕаны булгуччу арыныахха наада эбит диэн буолбута. Тоҕо диэтэр манна швейная индустрия олус күүскэ сайдан турар. Бастатан туран кадровай голод суох, иккисинэн туран материал туох барыта манна баар уонна Россияттааҕар олус чэпчэки сыанаҕа баар. Ол иһин хайаан даҕаны манна производство арынарбыт биһиэхэ олус табыгастаах. Бу билигин биһи производственнай цехпитигэр кэлэн турабыт. Манна биһи оҥорон таһаарар таҥаспыт барыта манна оҥоһуллар сөп. Ол курдук раскройный отдел, швейный отдел, печатный отдел барыта манна бар. Маны былырыын август ыйга 2 киһилаахха арендалаабыппыт. Атай билим мантан көһөрө сылдьабыт. Атын быдан улахан сиргэ. Производство арыйа оппуллаа биһи. Ол производство арыйарбытыгар, конечно, оттон бартын хаҥалыттан үөртэн киирэн барбыппыт. Производственный рынога эрдэ бэйэбит производи гыммат этибит, эрдэ биһи российскай фабрикаларга кинилэр оҥорон таһаарар изделияларыгар биһи заказ ытаммыт оҥотторор этибит. Билигин уже бэйэбит оҥоробут, уонна уже бэйэбит хайдах баарбытынан бартын тигэн таһаарабыт уонна биһи клиеннарбытыгар биэрэбит. Сөп. Ол оннук гынаммыт биһиэхэ быдан элбэх возможность көһүннэ. Уже хайдах баҕарарбытынан лекалалары, технологиятын уларытаммыт оҥоруохпутун сөп буолар. Любой материалы туһанаммыт, любой лекаланы уураммыт. Холобура, биир эмэ таһырдьа хаама сылдьар спортсмены көрдүм, туох эрэ үчүгэй баҕайы үөһэ түлээх уже төбөбөр хатаан кээстим. Таҥаһын кэтэ сылдьар таҥаһын уонна ол таҥаһы уже бэйэбит оҥорон таһаарыахпытын сөп буолар. Холобура, эрдэ ол оннук возможностьпыт суох этэ. Билигин ити барыта уже баар. Бу буолла бу иһи образецтарбыт тураллар. Манна клиент кэллэҕинэ көрдөрөбүт, хайдах тугу оҥорорбутун, онно клиент бэйэтэ уже талар. Холобура бу футболкалары көрүөххэ. Бу ложная сетка диэн материалга биһи метод нанесения сублимация диэн буолар. Кини полностью краскаланар, уруһуйданар уонна краската бу олох олус диэн барбат. Онно курдук. Бу ХБ футболка вид нанесения ДТФ либо флекс пленка оҥорохпунар. Вот спортивный костюмнар эмиэ араастара бааллар, материаллар араастар. Дюспа бар, Рошель материал бар, винстопер бар. Холобура, де. Бу биһи дюспа материалларбыт. Эмиэ уруйа полностью түһэр. Логотип, любой урук маннык үчүгэй баатык буллан түһэр. Хабы хоудилары эмиэ оҥоробут. Манна однотонный өҥнөөх буолар уонна иннигэр араас ДТФ пленканан, флекс пленканан манна нанесение оҥоробут. Курдук. Бастаан клиент кэлэр, клиент кэлэн баран кини менеджергэ кэлэр. Менеджергэ кэлэн кини тугу оҥотторуон баҕарарын, хайдах уруһуйдаах, туохтаах, туох мөссүөннээх буоларын этэр, баҕа наадын этэр. Ол ону ылан менеджер түргэн оҥостук размерин ылар, хайдах мөссүөннээх буоларын, хайдах туохтаан тех заданиетын барытын ылар, ылан баран кини дизайнерга биэрэр. Дизайнер ылла, дизайнер ылан баран ол тех заданиенан кини үчүгэй баай дизайн оҥорор. Онно төттөрү клиеҥҥэ ыытар, клиент көрөр, согласуйдуур, согласуйдаммытын кэнниттэн бу туохпут размердаах, дизайннаах уонна хас ахсааннааҕа туохха производство бар. Производителлэр бишкектер ылаллар, көрөллөр уонна ону оҥороллор. Күннээҕи үлэбитигэр биһи Trello диэн приложениенан туттабыт. Бу приложениеҕа манна элбэх баҕайы воронка бар, ол воронкаларынан көһөрө сылдьаммыт бу карточкалары оҥоробут сөп. Бу карточкаларга манна киирдэххэ биһи хас биирдии заказпыт барыта тус-туспа сылдьаллар. Маннык үчүгэй баатык арыйдахпытына көстөр. Бу дизайнердарбыт Дьокуускайтан олороннор биһиэхэ маннык заданиелары ыыталлар. Биһи ол заданиелары көрөммүт, хараажы өйдүүбүт, тугу, хайдаҕы, хастыы штукалааҕы ханнык размеры оҥорбутун. Ол хэттэн станция барыта маннык сылдьаллар бу треллаҕа. Олус удобнай, манан туһанарбыт. Уонна Дьокуускайтан олорон менеджердарбыт заказчикка сразу этэр олороллор. Эһи заказкыт маннык стадияҕа сылдьар, хас эрэ күнүнэн кэлиэҕэ диэннэр. Онно кинилэр көрөллөрүгэр даҕаны уже полегче буолар. Анараттан олороннор ханнык стадияҕа сылдьарын сразу көрөннөр, бэйэлэрэ примерно суоттаан таһаараллар. Бу күҥҥэ, бу күҥҥэ заказ клиеҥҥа туттарыллар диэн. Бу Кыргызстаҥҥа маннык биһи курдук полный циклынан спортивнай таҥаһы хамаандаларга оҥорон таһаарар тэрилтэ олох аҕыйах баар һап. Ону биһи ис иһинээҕи тэрилтэ иһинээҕи структуратыгар син саҥаны киллэрбиппит буолуо дии саныыбын. Уже CRM система үлэлиир, Trello үлэлиир, ол систематын уларытаммыт билигин үлэлэтэ сылдьабыт. Холобура, билигин атын производстволары кытта иһин биир билсэбит, көрсөбүт, олорго туохтара арыый атын соҕус үлэлэрин бэрээдэктэрэ. Биһиэнэ быдан сайдыылаах оҕус дии саныыбын. Дордой диэн рынокка Аксу диэн отдел баар улахан, ол онно чисто ткань атылыр сирдэрэ баар сөп. Маннык курдук тканьнары атылылар. Турцияттан, Кытайтан, Узбекистантан үксүн аҕалаллар. Ол онно кэлэммит маннык көрөммүт, бэйэбит подбордааммыт, тутан-хабан көрөммүт, пробнай заказ ыламмыт, уже лекалаҕа түһэрэн, кырыйан, тигэн көрөн бараммыт биирдэ улахан партиялары ылабыт. Бу холобура бу билигин көрө турар тканьмыт бифлекстар диэннэр бу. Бифлекс диэн буллаҕына биһиэхэ леггинсыга, рашгардка, трикоҕа басар туох сап буолар хэп, ткань буолар. Ол ону маннык сразу плотноһын, тугун, маннык төһө тянучеһын, тягучеһын маннык сразу ылан бэрэбиэркэлээн көрөбүт на месте. Уонна уже быһарбытыгар, хайырбытыгар, тигэрбитигэр уже барыта полностью көстөн тахсан кэлэр. Сорох материаллар олох бассааччылара суох. Ол иһин хайаан даҕаны тестовай оҥорон көрүөххэ наада. Бу Дордой рынокка тканьтан ураты маннык олус элбэх таҥас арааһын атыылыыллар. Бу рынок үксүн канал сбыта буолар булаана Садовод уонна Люблино, Тяг Москва уонна ону таһынан Россия араас куораттарыттан кэлэннэр коммерсаннар бу мантан товарлан бараллар. Онно холобура бу маннык курдук ыстааннары иһин оҥортуулар. Эже, Эже, бу ханча? Трико. Штаны. Бу хэттэ мэһэх бэһин, аҕыс мэһэх бэһин дииллэр. Бу розничный отдел хыналара. Розничный отдел буллаҕына, манна, конечно же, 2-3 төгүл бүк ыарахаҥҥа атылыр. Ол аты оптовой отделга өссө чэпчэки буолан таһаарар. Онтон бэйэлэрэ тигэн таһаарар цехтар өссө чэпчэки атыылыылар. Бу Россия үгүс маҕаһыыннара эн биир барыта мантан талынан олороллор. Манна бу эппитим курдук розничный уонна оптовой отдел диэн баар, бу биһи розничныйыгар сылдьабыт сөп. Оптовой арыйатын көрүннээх буолар, онно устарга мээнэ көҥүллээччилэрэ суох. Биһи бу маннык рынок баарын 2022 сыл март ыйыгар билбиппит. Манна кэлэммит бастаан производитель көрдүү сатаабыппыт, только манна биһи биһиэхэ наадалаах качестволаах табаары тигэр дьоннору сатаан булбатахпыт. Манна үксүн били тоҕо чэпчэкини диэ, тоҕо диэтэр кинилэр били туохха барытыгар экономия таһаараллар, боростуой материаллары ыланнар, хаамы чэпчэки фурнитура ыланнар уонна үксүн ити туохтарыгар экономигын рабочай сила ыйыахха рабочай силаларыгар экономигын били товар себестоимоһын кып-кыра оҥорон таһаараллар. Биһи оннугу хатаан олох булбатахпыт. Ол иһин ыксааммыт бэйэбит тэриниэххэ диэн буолбута уонна бэйэбит тэринэммит билигин уже бэйэбитигэр наадалаах биһиэхэ сөп диирбит гына качестволаах товар таһаара сатыыбыт. Манчаары оонньууларыгар, спартакиадаларга эһиги форматын кэтэ сылдьар хамаандалары көрөөччүбүн. Ону таҥыннараргытыгар хайдах үлэ барарый? Уонна төһө эрдэттэн диэн. Ити хамаандалары таҥыннарарга бастатан туран хайыхха наада. Биһиэхэ хамаандалар эрдэттэн тахаллара булгуччулаах. Тоҕо диэтэр элбэх хамаанда 100 киһини эн форма оҥороргор уже бириэмэ барыан наада. Онно уже хас биирдии киһи размердарын биэрэннэр, дизайна оҥоһуллаан, уонна срок барыта үчүгэй туттарыллыан наада. Сайын буолар буола за 2-3 месяца уже эрдэттэн барытын былааннаһан үлэлиэххэ наада. Кыайырбытын ылсабыт, уонна барытын срок туттарабыт. Бу биһи үһүс сылбытын үлэлээтибит, уонна маннык дьаһанаатыбыт. Ити потребитель биһиттэн ыла кэлэр клиеннарга биһи олус үчүгэй сервис биэриэхтээхпит, бастатан туран, тугу барытын өйдөнөрдүк киниэхэ быһааран биэриэхтээхпит. Уонна оттон самом конце, самое главное, биһиттэн клиент кэтэһэрин качество. Сүрүн болҕомтобут качествоҕа сытар. Скорость, сроки. Бу хоско туох баар производственный вопроспут барыта быһаарыллар. Бу мин остуолум турар, руководитель стола. Онно манна олороммут барытын мунньахтыыбыт, хайыыбыт, тугу бүгүн оҥорорбутун барытын мунньахтаан хайаан бараммыт сразу барытын оҥорон киирэн барабыт. Сублимационный принтербыт Epson диэн ааттаах. Манна кумааҕы угуллар. Бу барыта сублимационный диэн буолар. Сөп, бу сублимационный кумааҕы, сублимационный краскалар. Бу кини бэчээттээн таһаарар изображениены, хайдах баҕарбыт изображениены бэчээттээн таһаарбытын кэннэ биһи термопресска эбэтэр каландарга тканьга переностаан кэбиһэбит. Бу биһиги лөбүтүгэр олус элбэхтэ туттуллар термопресс диэн ааттанар. Туох баар бэчээттэнэн тахыбыт футболкаларбыт тканьга манна переносить гыналлар бу термопресска. Бу кини 200-тэн тахха градускалыы тиийэр. Уонна бу ровно кини кыра копията маннык бар. Бу ручной диэн ааттыыбыт. Манна манна уган баран просто маннык түһэрэн кэбиһэр. Үтүк принцибынан үлэлиир. Бу мантан улахан өссө каландр диэн бар. Ол оннук каландрбыт биһиэнэ ол атын помещениебытыгар саҥа ылбыппыт, ол онно кэлэн туруохтаах, оччоҕуна производительнай мощностьпыт өссө улаатан биэрэр. Бу раскройной стол буолар кэлэн турабыт. Раскройной стол диэн бу бэлэм буолбут футболкалары, изделиялары уопсайынан барытын быһар стол. Бу маннык курдук устройствонан туттабыт. Жучок диэн аттаах. Кини болгарка курдук принциптаах үлэлиир. Хэп. Туох баар бэчээттэнэн кэлбит туохтары маннык барытын биирдии-биирдии лекаланнан быһа-быһа эрийэ тута-тута иккис тигиигэ ыытан таһаараллар. Бу остуолбутугар маннык катушка бар. Манна рулону кэтэрдэн кэбиһэбит, онно тардарга удобнай буолар. Ону тарда-тарда ол улахан быһах баар, ол быһаҕынан маннык харазы түргэн баатык быһа быһалар, настил оҥоро-оҥоро барытын раскройдааннар иккис тээскэ ыыталлар. Бу киси стол эмиэ үлэбит аһара элбээри гыннаҕына туһанабыт, үһүс төрдүс раскройщик кэлэн бу столга үлэлииллэр. Тиги үлэтэ барыта бу хоско барар. Туох баар футболкаларбыт, спортивнай костюмнарбыт барыта манна тигиллэллэр. Бу билиҥҥи туругунан подклад тигиллэ сылдьар. Бастаан маннык спортивнай костюмҥа подкладын тугун барытын тигэн бараннар, уже бэйэтин кытта холбууллар сөп. Бу швейное оборудование атлыыр маҕаһыыҥҥа кэлэн турабыт. Манна олус элбэх оборудование атланар. Бу хас биирдии турар машинкалар бары тус-туспа атын функциялаах буолаллар. Холобура бу машинка борцовскай триколары, леггинсылары, рыжгартары тигэр сөп. Ол аата кини маннык холбоон кэбиһэр. Прямострочка ааттаах. Бу масына сыаната в рублях ылан көрдөххө быһа холоон 400-тэн 500 тыһыынчаҕа дылы буолар. Биһи маннык машинкалаахпыт. Билигин триколарбытын, туохтарбытын барытын уже манна тигэ сылдьабыт маннык машинкабытыгар. Олох хайаан даҕаны маннык германскай вискоза диэн сабынан эрэ тигэр. Ол сап биһиэхэ маннык олус үчүгэй натяжениены, качествоны биэрэр. Тустууктар бу туста сылдьаннар били уунар хайыр буолла дии. Ол онно хайдыбатын, хайаабатын гына маннык олус үчүгэй качествоны биэрэр. Саптарбыт складтара маннык курдук буолар. Бу манна олус элбэх сап. Бу туох бар футболкаҕа өҥнөрү атын атын буоллар харазы өҥнөрү бартын улартан иһэлдим. Ону манна тутатына киирэннэр бээлэрэ бастар сабы таланнар мантан ылаллар. Онон манна бу сахан турар компрессор турар. Бу трико тигэр массыынабыт бу маннык хайаан даҕаны маннык компрессорданар. Онон биһи ити массыыналарбытыттан хаамы ыһыаналаах массыынабыт ити буолан турар. Кини компрессорынан пылесос курдук үлэлээн хараас ылан ити холбооһуннарыгар бартын быылы бартын олоро турар буолар. Бу хас массыына барыта олох тус-туспа функциялаах. Бу биир футболканы тигэн таһаарарга икки көрүҥ машинка наада буолар сөп. Холобура урут буллаҕына били манныгынан тигэн кэбиһэллэр дии бартын бииргэ. Ол шовтара атын атын буолар. Бу билигин бу маны холбооһуна, маны холбооһуна уонна бу распашив диэн оҥорооһуна этиэми олох тус-туспа буолаллар. Ол онно барытыгар биһиэхэ бу мантан бу маҕаһыын көмөлөһөр, туох эмит хаҥа оборудование наада буолла эрэ, балартан тутатына кэлэммит ылабыт. Аны барыта в долларах ааҕыллар, сыаната ол иһин күн аайы били олох доллар курсун көрө мээрэйдии дьабытынар куруутун. Бу четырехстрочка диэн ааттаах машинкаҕа үлэлии олороллор. Бу прямострочка диэн ааттаахтар. Поясной машинкабыт бу Джек фирма диэн. Манна бу олус элбэх маннык саптары иилэбит. Бу хас биирдии өҥнөөх таҥаска барытыгар атын-атын саптар туһаныллаллар. Ол иһин бу основной өҥнөрбүт уже постоянно манна турар буоллар. Бу кини сүрүн функцията диэн бу маннык пояһа этигэр. Олох маннык ровнай уонна туох буолуон кына манна иһигэр резинка бар. Ол резинканы кытта алан икки өттүн холбоон кэбиһэр. Холобура бу маннык шову атын прямострочканан даҕаны оҥоруохха сөп, только ол онно арый бытаан буолар уонна качествота быдан мөлтөх буолан Бу массыына биһиэхэ скорость биэрэр уонна маннык үчүгэй качествоны биэрэр поезд тигэргэ. Холобура бу массыына бар, хөп. Бу массыына сыаната 100 доллар. Уонна ол 100 доллардаах массыына туох эрэ тигэр бу. Сиэбэ эрэ тигэр, карман эрэ тигэр. Карманная машина инатах. Бу оннук курдук тестируйдулар бу. Тоҕо кармаҥҥа ол туспа массыына оҥоһуллар диye тоҕо диэтэр швея тигэр киһи хаамай элбэх бириэмэтин бу карман оҥорор бириэмэни барыр. Уонна бу хаамай ыарахан үлэтэ буолар. Спортивный костюм буоллун, ыстаан буоллун, хаамай элбэх бириэмэтин онно барыр, ол иһин бу маннык машинаны толкуйдааннар маны олох процеһы түргэтэтин тураллар. 2 мүнүүтэ иһигэр холобура уонча карман ылан тигэн кэбиһин сөп манна. Оччоҕуна просто элбэх бириэмэни экономигин алар. Иккис хоспутугар олох атын машинкалар тураллар. Бу машинка аата закрепочный диэн. Кини шовтары усилениелыыр. Таттахха хайатахха хайдыба полаларын кына өссө күүһүрдэн биэрэр. Бу аата петля диэн ити полаларга, шортиктарга бар маннык хайаҕастары оҥорон биэрэр. Уонна ону үчүгэй обшивайдаан биэрэр. Бу икки бэйэ-бэйэлэрин уун утары тураллар распашив диэн массыыналар. Распашив диэн бу алларааҥҥы төгүрүк шову бартын оҥорор машинкалар. Туох баар шов барыта атын-атын машинка. Ол иһин биир футболканы оҥорорго как минимум икки машинка наада буолар. Ох, улахан, блин, уже барбаппын кэлбэппин. Уже конкретно үлэ. Ноябрьга кэргэним кэлиэҕэ. Ноябрьга кэргэним кэллэҕинэ Ташкент бара сылдьыахпыт. Уонна барбаппын кэлбэппин. 50 Cent онно Эйкон кэлэр бута. Ааха, кэлэллэр. Уолаттар билиэт ыла сылдьаллар быһыылаах. Кэлэ, уолбун Кыргызстаҥҥа ырытыннарыам. Уолбун Кыргызстаҥҥа ырытыннарыам диибин. Кыргызстаҥҥа ырытыннарыам диибин. Кыргызстан үчүгэй, жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы ба. Чэ, давай мага бисиэхпит. Иһиллибэ пылаалла. Давай, аха. Товарыһыннар минник эдидэри буолар. Эрийэн бараннар туох онун, туох онун, оны туох онун диye Зато эрийэр. Кини курдук эрийэр киһи ох миэхэ. Күн аайы эрийэр. Бишкек бэйэтэ миллионник куорат. Үгүс нэһилиэнньэтэ кыргыз омуктар буолаллар. Ону таһынан уйгурдар диэннэр бааллар, дунганнар бааллар, нууччалар бааллар уонна атын элбэх-элбэх омук баар. Уопсайа отуттан тахха омук баар. Бары билэрбит курдук манна улуу убайбыт Максим Кирович Аммосов урут олоро салайа сылдьыбыт дойдута. Онон эн биир хайдах эрэ уонна бу тюрктар буллаа дии бу биһи сахалар уопсай өбүгэлэрбит урукку урукку өбүгэлэрбит хаһан эрэ биир буолуохтаахтар тылбыт даҕаны майгыннаһар. Онон манна биһиэхэ комфортнай диэххэ наада нууччалыы эттэххэ тылга игин улахан ыарахаттар суохтар нууччалыы бары билэллэр уонна эппитим курдук ити сахалыы уонна кыргызскайдыы тыллар иһин майгыннаһар буоланнар киһи син булан сылдьарыгар чэпчэки. Баһыйан кэлбитим Бишкектен. Балтараа сыл курдук Бишкеккэ сылдьыбытым. Но дьонум син биир кэлэллэр бараллар этэ. Кэргэним икки оҕолоох Дьокуускай куоракка Оҕолорун детсадка таһаар, улахан кыа оскуолаҕа дьээр, кружоктарга дьээр, кэлэн онно манна үлэлиир. Ити итини барытын бэйэтэ таспыта, үллээбитэ. Миэхэ улахан күүс буолбута диэххэ наада. Кини миигин иннэ поддержкалаабата эбитэ буоллар, онно барыма, онно атын билбэт дойдугар барыма, онно баран үллээмэ диэн аккаастаабыта эбитэ буоллар мин сайдыам уоҕа этэ. Онно баран производство арыйа уоҕа этэ кыайан. Кэргэним миигин өйдүүрэ ити миэхэ күүс буолар. Биир команда буолуохпут тиби. Биир команда буоламмын. Эн кэргэҥин кытта биир команда буолуоххун наада. Биир санааҕа киириэххин наада. Чо хайдаҕын. Бу семейный бизнес курдук буолар буолаа дии, айран. Эһэн эмиэ онно үлэлэһэҕин буоллаа дии. Онно бу дьиэ кэргэн сыһыанын уонна бу үлэни мэһэйдэппэт курдук хайдах үлэлиигитий? Ини хайдах эһиги ити момены быһаараҕытый? Онтон дьиэ кэргэн олоҕо уонна үлэ диэн тус-туспа буоллаҕа дии. Ол иһин улахан онно проблема буотах. Үлэбитигэр биһи бэйэ Макар бэйэтэ туспа эбэһинэстээх, мин бэйэм туспа эбэһинэстээхпин. Дьиэбитигэр биһи обычно ыал-ыал курдук олоробут. Оҕолорбун көрөбүн, ас астыыбын курдук. Оччо дьиэ кэллэххитинэ үлэни башы кэпсээн бүтэн хаалаат да? Инник диэн кэсэтэр этибит. Пожалуйста дьиэбитигэр кэллэхпитинэ үлэни кэсэтимиэхэ диэн хөп. Но иһин бир ону хадах таһатаммат. Ол иһин иһин бир кэсэтэр булаан дии. Уонна уопсай дьыала буолан иккиэн айрон туһугар кыһаллар булахпыт дии. Ол иһин иһин бир үлэни дьиэҕэ даҕаны үлэни иһин бир кэсэтэбит. Билeti креативный игин тохтор идеялары барытын разгоннуһу жааппа ди. Конечно. Ага. Чэй. Бишкекке мен баран кэлбитим бу туртаата. Макардаах олох. Эйин кытта постоянно маннык на звонке. Күҥҥэ хаста дери эри саҕат тула. Обязательно. Олох видеозвонок вот обязательно. Күҥҥэ как минимум үстэ кэстаап кыһалахте. Ча, ладно, пукалки, давайте. Я вас люблю всех. Ча, пока. Пока. Кэргэним кэлэрэ биир ый хаалла. One month. А, так булла дии. Бу да иннинэ дьон урукку үлэбэр төрдүн күҥҥэ командировка барарым дии ол иһин биир ыйден таах булла дии. Үтүө кэм буолуохтун күндү Айран YouTube канал подписчиктара Саха Идеятын былырыын олорон толкуйдаабыт Макарды. Онно кими ведущий оҥоруохха сөбүй диэн Макстан ыйыппыппыт. Макс Симоны үһүөлээбитэ. Симоны кытта кэпсэппиппит уонна арыйбыппыт. Би ити YouTube каналбытынан туох бастан туран маркетинг ити. Иккиһинэн буоллаҕына, холобур, күрэхтэһиилэри кыайан сорохтор көрбөттөр. Кинилэр ыраах улууска бааллар, дэриэбинэ бааллар. Ону кэлэн хойутуу да буолбут маннык ютубка киирэннэр кинилэр көрүөхтэрин сөп. Ити пропаганда спорта диэн буолар. Үлэм уонна мин үлэбэр үөрэ-үөрэ барабын. Олох умайа-умайабын. Мин биэриини устабын, олох спортсменнары кытта чуп-чугас сылдьаҕын, кэпсэтэҕин, ипсэтэҕин, куруук общение кэҥээн киирэн барда. Билигин уже уонтан таха тыһыынча подписчиктаахпыт. Хас видеобут барыта уонтан тахалыы, хүрбэттэн тахалыы тыһыынча просмотр хайаан даҕаны ылар. Ол таһынан биһи журнал таһарабыт, спортивный журнал, саха спордун олоҕун туһунан. Бу былырыын таххыбыт бастакы выпуск буолар Iron Time диэн. Манна буоллаҕына сүрүн геройбут Алексей Уваровскай, бу иккиспит бу күһүн таххыбыт иккис биэриибит мантыкабытыгар сүрүн геройбут Александр Копылова. Бу журналларбытыгар биһиэхэ Саха сирин улахан событиелара, күрэхтэһиилэрэ барыта тиһиллэ сылдьаллар. Үчүгэй баа статьялар бааллар. Ким кыайбыта, хас миэстэ буолбута барыта манна үчүгэй баатык тиһиллэ сылдьар. Улан ааҕыххытына. Уонна ити этэн аһарбытым курдук эдэр спортсменнары өйүүбүт. Ый аайы хас биирдии спортсмеҥҥа уонну тыһыынча премия уонна экипировка туттарабыт. Былааммыт киэҥ, күрэхтэһиилэри ыытыахпытын баҕарабыт уонна эһиил хайыҥҥаттан дуу, онно кэлэр эһиил хайыҥҥаттан дуу оҕо спортивнай лааҕырын стартуйдуохпутун баҕарабыт. То есть тустуу уонна бокса дуу туохтуу көрүҥнэригэр сайын өттүтүгэр Хака иһэригэр оҕолору эттэрин-хааннарын чинчийэр гына оннук спортивнай лааҕырдары арыйан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Канал сурутааччыларыгар этиэм этэ чэпчэки үлэ буолбатах. Билигин оттон хаамай сүрүн проекпыт диэн ити хаҥа цехпыт обустройствота буола турар. Ол кэннэ уже старт полного производства буолар. Туох баарбытын полный цикл бэйэбитигэр оҥорор буолабыт. Ити хаамай бастакы билин хүрүннээн турар сыалбыт хадачабыт буолар. Так, и еще термопресс, который синий у нас контейнер стоит, его тоже мы должны завести вот сюда поставить. Его тоже будем завозить через окно, поэтому окно пока ставить не надо. Ну и вот на следующей неделе, наверное, в понедельник или во вторник его уже завезем. Так, вот так, все нормально. Тут сантехники работают, кстати, вот здесь. Сверлят, пилят. Потом дальше идем. Там же вытяжка есть. Вон там склады, вот тут склады маленькие. И вон там, где можно будет чай попить. Это полностью раскроет. В конце этого месяца мы хотели уже чуть-чуть переезжать. А вот уже эта неделя уже месяц заканчивается, оказывается. 2 недели только осталось. Все тогда. А послезавтра тогда. Самое главное вот худи. Макар хайы дьабыты. Бу вышивка на аппликация вопростарын баара дебут. Манан сразу манна кройгалан тиктерен кебеһэрибит баларга бэйэлэригэр. Манна хорох тухтара недочеттаах оҕус буолан табыллыбыт. Маннык ол иһин бу маннык манныга хуох буоллун кына наһаразы бэйэлэригэр ылан вышивкалатан кэбиһэрибит. Бу маны эмиэ олох туспа аппараттар оҥороллор. Бу аппликацияны, вышивканы олуннук аппараттар биһиэхэ пока хуохтар. Улахан баайыһыналаах аппараттар. Ол иһин бу атын услуганнан туһанабыт. Аутсорс де. Аутсорс. То манна специально аутсорс оҥорор услуга оҥорор тэрилтэ буолнай. Вот это не про... такие я продавать не буду. Хочу, чтобы сразу вот на нем сделать. Да, крой вот так. На крой. Угу. Хорошо. Бу билин үлэбэр хаамай ыарахана те команданы халайар ду каччы дефицита ду им бакка. Хаамай меха ыарахана дьиэ кэргэним ыраахыдьара буолар. Оҕолорум, кэргэним Дьокуускайга бааллар. Дьокуускайга олороллор. Манна кэлэ барар дьаллар. Ол иһин таһаамай оохтуур дьонум кинилэр буллаа дии. Уонна наар кинилэри эрэ көрсүөхпүн баҕарабын. Күн аайы кэпсэтэбит, телефоннаһабыт, сонуннарын кэпсииллэр. Мен оннун буллаан үлэ эрэ буоллаа дии. Үлэттэн атын тохто сонун суох. Үлэттэн хылайыы, выгорание бар буолааччы дуо? Бар буолар ха. Оннук ханаалар күүскэ киирэн ылаллар. Бидде эмэтэ. Бидде эмэтэ киирэллэр. Ол ханаа киирдэҕинэ бэйэҕин туттуна үөрниэххэ наада. Олора баайын күүскэ депрессиялыы, стресстыы сылдьыбытым. Ону бэйэбинэн чувствуйдаабытым диэххэ наада. Ити иһин биир любой предпринимательга, урбаанньыкка бириэмэтэ кэлэр буолаҕынник. Кэлэр онно олох ыалдьа алаҕын, охто алаҕын, инни ааһарга чугас доҕоттор уонна туох көмөлөһөр. Медитация диэн баар эбит. Тэп минни ый курдук буоллум. Медитациялыыбын. Бэйэбин санаабын сааһыланабын. Оннук гынаммын мин күүс уоҕун ылынабын. Оннук гынаммын бэйэм санаабын сааһылаатахпына уже фокусированно түһүнэбин. Медитация арааһа элбэх. Ити дойдугар таххан айылҕаҕа сылдьан, айылҕалын алтаан, бултаан, олорон сибиэһэй салгыҥҥа толкуйдаан ити наһаа элбэх киһи мэйиитэ ынырык элбэҕи одновременно толкуйдуур. Ону сорох туохтары маннык мээнэх личный мысльлары ылан биэххэ наада. Тем более ити негатив ватсабынан, инстаграмынан барыта киирэ турар биэххэ. Ону барытын биһи иҥэринэ сылдьабыт. Ону барытын сүгэ сылдьыбаккар ыытан иһиэххэ наада. Биһиги билигин сүрүн сылынан тугу туруорабыт сөп рынокпытын улаатыннаран иһиэхпитин баҕарабыт. Төһө даҕаны о саха иһэригэр 1 миллион киһи олорбутун иһин иһин биир ол киһи барыта биһиттэн атлаһар кыаҕа суох. Ол иһин били объем рынка диэн баар дии бизнеска понятие. Ол объем рынка саха иһэригэр кыра оҕус буолар сөп. Ол иһин ити улахан бренднэр курдук сайдарга олус уустуктардаах буолар. Биһи атын районнарга, атын Россиятын регионнарыгар тахаммыт, атын международный уровеньга таххаммыт, атын дойдулары баһалаатахпытына, Биһи тэрилтэ быһыытынан өссө кыаҕыран иһиэхпит этэ. Уонна ол кыаҕырарбыт кыаҕыраммыт биһи биир хаамай ыра санаабыт диэн маннык биир эмэ эдэр оҕоҕо элбэх инвестиция вложи гынаммыт, элбэх харчы уураммыт, кинини үчүгэй тренердаан, үчүгэй психологтардаан хайаан сири дойдуну кэрийтиннэрэ сылдьаммыт дьарыктааммыт, запланированно үчүгэйдик былаанынан чинчийэн дьарыктааммыт, хайааммыт. Оттон бэйэбит дьарыктыыбыт диэн бадах булаа дии. Киниэхэ хаамай үчүгэй тренердары булаттаан, медицинатын, физподготовкатын, физиологиятын тугун барытын көрөн үчүгэйдик чинчийэр киһини булан биэрэммит, хайааммыт. Оннук гынаммыт биһи Саха сиригэр олимпийскай медаль аҕалыахпытын баҕарабыт. Кыһыл көмүс медали. Көҥүл тустууга. Бэйэм тустуук буоларым быһыытынан оттон ол хаамай улахан ыра санаам ити. Саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттарга этиэм этэ. Бастаан эһи бизнескэ бараргытыгар, урбаанньыттыы бараргытыгар сүдү үөрэниэххитин наада. Элбэх ити бизнескэ сылдьар дьону кытта алтыһыаххытын наада. Окружение тулалыыр эйгэ эн кэпсэтэр алтыһар дьонуҥ ити элбэҕи эйэ быһаараллар. Эн бизнесменнэри кытта сыртаххына бизнесмен буолаа. Потому что кэпсэтии, толкуй барыта ол туһунан буолар. Эп. Бастаан бизнескэ бараргар эн холобура үлэлиир үллээх буолаан дии. Тоҕустан алтаал. Ол үлэҕиттэн үлэҕин кытта эн бизнеһи тэҥҥэ дьүөрэлээбэккин кыайа. Ону араас этэбин. Потому что эн бириэмэҥ тоҕустан алтаалла онно занята сылдьан фокус внимания сиргэ сылдьар. Онтон бизнескэ барар буоллаххына эн жестко рискуйдуоххун наада. Эн полностью бэлэмҥин план турулаан, сыал туруран, онно хайдах бараргын, хайдах тиийэргин, тугу кытта кэпсэтэргин, хантан тугу ыларгын, хайдах гынаргын маннык план туруордаххына, ол оннук тураран бараҥҥын дьэ үлэҕиттэн уурайан баран түһүнэмиэ. Эн үлэҕиттэн уурайан бараҥҥын 100% барыта ити бизнескэ маннык фокусировка внимание эн сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы ону толкуйдуур буоллаххына дьэ эн ситиһиилээх бизнесмен буолаҕын. Эн дьүөрэлиир таксилыы дьэ маннык үлэлиир ханна эрэ бюджекка үлэлиир диэн бизнеһи кытта кыайан дьүөрэлээбэт. Таммат оннук. Биһи миссиябыт диэн маннык улучшая мир, вдохновляя каждого побеждать и развиваться. Сахалыы этэр эбит буоллахха биһи баҕабыт, баҕа санаабыт диэн туох баар эдэр ыччат, туох баар хаха сирин ыччата, дьоно барыта бэйэтин этин-хаанын хайыннаран, туох эмэтэ спортунан дьарыктанан, олоҕун хаачыстыбатын тупсарарыгар баҕарабыт. Уонна ол киһи дьарыктана сырыттаҕына олус элбэх санаа, үчүгэй баҕайы санаалар киирэллэр. Киһи туох баар куһаҕан дьалыктан барытыттан аккаастанар сөп. Спордунан үчүгэйдик дьарыктанар киһи. Уонна оттон сырдыкка тардыһалларын баҕарабыт. Спорт через диэн. Спорт уонна физкультура через дьон сырдыкка тардыһар буоллаҕына биһи саха эрэ норуот быһыытынан, нация быһыытынан үүнэ сайда эрэ туруохпут. Үлэлээбиккит номнуо үс сыл буолла. Бастакы биэригитин кытыынча сүрбэ сыллаах устубутун таһаарбыппыт. Ол кэмтэн ыла туох опыт кэллэний урбаанньыт быһыытынан? Туох устуктар бааллар эбитий? Үлэ хайдах көрдөрдөй? Инне этиэм этэ. Урбаанньыт диэн наһаа ыарахан уонна наһаа да чэпчэки буолбатах ортотуна. Инне туохтар ыарахаттар эмиэ бааллар. Ону ааһыахха наада. Ыарахаттар хаһан баар кэлэллэр, ол ыарахаттарга эн күлүүс булуоххун наада. Ол күлүүс буларгар эн элбэхтэ үөрэниэххин наада. Улахан опыттаах буоллаххына эн инниктэри этаптары иһин биир кэлэллэр, олору үчүгүйдүк ааҕан. Онно любой ити урбаанньыкка, бизнеска план, планирование. Ол хаама элбээ быһара. Үлэбиттэн астынан баалла. Демейтен этини нарыйталлар. Үлэлии дьар курдук бодохпун ханаабар сеп. Ханаабар булаана тугунаан эрэ олоҕум тухары кэтэспит дьарыкпынаан дьарытына сылдьар курдукпун. Тоҕо этэр мин оҕо эрдэхпиттэн спортка улааппыт киһибин. Уонна билигин төттөрү спорт эйгэтигэр тиийэммин, кэлэммин үчүгэй баатык мин санаабар иһин таһаарылаахтык үлэлии сылдьабын. Уонна саха эрин спордун хайдыытыгар иһин кып-кыра да буоллар иһин туох эрэ туһаны киллэрэ сылдьабын дии саныыбын. Командабынан. Командам көмөлөһөр онно олох күүстээх командам уонна мин олох чугас доҕорум атаһым Василий Платонович. Сахам сирин дьонугар этиэм этэ, киэҥ көҕүстээх буолуҥ. Холкутаан биэриҥ. Кып-кыраттан проблема оҥостон, кыыһыран, негативы бэҕэтигэр тарда сылдьымаҥ. Ол онтон сылтаан иһи Күннээҕи настроениеҕа тыһыллар. Ол негатив маннык куһаҕан тардаһыртаххытына, нербиэндии иһиртэххитинэ, онтукаҕыт бэйэҕитин сиир. Онтон эһи өскөтүн куруук үөрэ-көтө, мичээрдии, куһаҕаны улахаҥҥа уурбакка үчүгэйдик ыртаххытына, ол энергия эһини кынаттыыр. Ата бу үлэлии-хамныы сылдьарбар мин махталбын тиэрдиэм этэ мин куруутун миигин өйүүр, миэхэ эрэнэр, миигин таптыыр, миэхэ итэҕэйэр дьиэ кэргэммэр, кэргэммэр, Юляҕа уонна оҕолорбор. Кинилэр миигин куруутун поддержкалааннар, миигин өйөөннөр диэхэ диэтон хахалыы таптааннар, миэхэ эрэнэннэр мин күнтэн күн бэйэм таптыыр дьыалабынан дьарыктанарбыттан дьоллоохпун. Онно ити дьиэ кэргэммэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна төрөппүттэрбэр төрөппүттэрбэр, эдьиийбэр уонна бырааттарбар. Те хаамый чугас дьонум буолаллар. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр биһиини поддержкалааннар, итэҕэйэннэр, биһи маннык үлэлии-хамныы сылдьабыт. Уонна бииргэ үлэлиир оҕолорбор махтаныахпын баҕарабын, коллегаларбар, партнербар Васяҕа уонна биһиги туох баар клиеннарбытыгар биһигини өйдүүргүтүн, өйүүргүтүн, биһиэхэ итэҕэйэргитин иһин. Махтал буоллун. Киһилиэркин курдук эрэннэр мин чулуолаттарым Эһигинниин буоллахпына сарсыҥҥылах сананабын Дьолкумнарын туттахпына үөрүүбүн үллэстэбин Сүүрүктэри өксөйөрдө күннэрбэр биир сүрүнү тутуһан Хайалары да байарда кэмнэргэ биир ыллыгы батыһан Очурдарга охтубакка ыарахантан чаҕыйбакка.